Namaskaram. The Fine Arts Society is one of the leading cultural organizations promoting our rich arts and culture. This Aditya Sangeet series gives a platform to young talented artists in the field of classical music. We thank our sponsors, Srimati Savitri Bai Chandran Memorial Concerts, for the Aditya Sangeet Vocal Concert today. We are very grateful for their continued support. This Carnatic Vocal Concert features young promising artist Chenna Keshava. Chenna Keshava has studied vocal music from his mother with one Dr. Sandhya Shankar and with one Bellari Raghavendra. He has learned Mridangam from with one H.S. Sudhindra and with one Tumkur B. Ravishankar. He has been the recipient of CCRT Scholarship, HRD Ministry, Government of India for Mridangam since the age of 10. A unique feature of today's concert is that the vocalist Chenna Keshava has himself provided the Mridangam support. Watch him perform as a vocalist and as a Mridangam artist. He graduated with a B.Tech in Computer Science from NIT Karnataka in 2020. He is accompanied by Govinda Madhava on the violin. Govinda has learned violin from with one Lalgudi Rajalakshmi and continued under with one Charulata Ramanuja. Over to the Carnatic Vocal Concert by Chenna Keshava. Thank you and enjoy the concert. Namaste everybody. My name is Chenna Keshava and this is my brother Govinda on the violin. We thank Chambur Fine Arts and Sri Ramesh Anna for giving us this opportunity to present today. We are going to start with the Begade Varna, which is a composition of Sri Veena Kuppayar in Aditaal. Na na tadara na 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 ta na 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 tadana da na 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 da da na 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 da na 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 da na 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 da da na na Thank you.
మద ప మ గ రి స రి రి స రి ని ద ప ద ప స ని రి స గ రి గ మ ప ప ప ద మ గ రి స గ రి గ మ ప మ ద ప స ని రి స ని ప ద ని ద ప మ గ మ రి గ మ ప గ వ రి బో ధ న వి మ గ మ ప ద మ ద ప మ గ రి గ మ ప స ప మ గ రి ప మ గ రి స ని ద ప రి స గ రి స మ గ రి ప మ గ ద స ని ద రి స మ గ రి స రి ని రి స ప ద మ ద ప గ మ రి గ మ ప గ వ రి బో ధ ని ద ప ద మ ప గ రి గ మ ప మ గ మ ప ద ని ద ప ద మ ప గ రి గ మ ప మ ప ద మ ద ప మ గ రి గ మ ప ద ని ద ప మ ప ద ప మ గ రి ప మ గ రి స ని స స గ రి గ రి స మ గ మ గ రి ప మ ప ద ద మ గ మ ప మ ప ద స ని ద ప స ని రి స గ రి గ మ గ రి స రి ని ద ద ప స ని రి స ని ద ప ప మ గ రి స గ రి ప గ వ రి ప మ గ రి స స గ రి గ మ ప గ వ రి స గ రి గ మ ప ద ప ని ద ప మ గ రి స స గ రి గ మ ప గ వ ni sa ri sa ni sa ri sa ni ri ni da pa ma da pa ma ga ri ga ma da pa ga ba ri pa ma da pa ma ga ri sa sa ga ri ga ma pa da pa pa da pa sa sa ga ri sa స గ రి గ మ గ రి స ని రి స రి ని ద ప మ ద ప మ గ రి స గ రి గ మ ప ద ప గ వ రి స గ ప మ స స గ గ మ ప ద ప ప ప ప ప ద మ ప ద ని ద ప మ ద ప మ ప ద ని ద ప మ ద ప మ ప గ రి స స గ రి గ మ ప ద ని ద ప మ గ మ ప ద మ గ రి స గ మ ప ద మ రి స గ రి గ మ ప ద ని ద ప మ మ ప ద ప ద ని ద ప మ గ ద ప గ ద ప మ ప ద ప మ ద ప ప మ మ ద ప ప మ మ ని ద ప మ గ మ ప ద ని ద ప మ ప ద ని ని ద ప ని ని మ ని ద ప మ గ రి స స ని ద ప మ గ మ ప ద ని ద ప మ ప ద ప స ప ద ని ద ప మ గ మ ప ద ని ప ద ప స రి త త స స స రి రి ద ని ని ద రి ద ని ని ద రి గ రి స ని ని స క రి రి స న ర న ప ద ప స స ని ద ప ప ప స స ప ప రి రి ప ప గ రి స ని ద ప ప ద ప స ప ద ప రి ప ద ప గ రి ని ద ప మ గ రి గ మ ప ద ప స ప స క గ గ గ మ గ మ గ రి స ని ద ప స స గ గ మ గ మ గ రి స ని స క రి స ని ni sa ma ma ga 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 ri ri ga ri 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 sa sa ri sa ni da ba ma ga pa ma da ba sa ni ri sa ni sa ga ri sa sa ri sa ni da ba ma ga ma ba da ba sa ni ri sa ma ma ga ri sa ri sa ni ni da ba ma da pa da pa ma ga ma ri ga ma pa ga wa ri bo da na
Now we will present a composition of Sri Shama Shastri in Anand Bhairavi, the masterpiece Mari Vere in Mishra Chaputala. Na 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 na
Thank you.
we will present a composition of Sri Papanasam Shivan in Navarasa Kannada, Nanoru Vilayattu Bommaya. Nanoru Vilayattu Bommaya, Nanoru Vilayattu Bommaya, Jagannayakiye Umaye Undanukku Nanoru Vilayattu Bommaya, Jagannayakiye Umaye Undanukku Nanoru Vilayattu Bommaya, Jagannayakiye Umaye Undanukku Nanoru Vilayattu Bommaya, Jagannayakiye present a composition of Sri Muthuswami Dikshitar in Raga Varali. Na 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 na
Da da na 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 na
विशेष
Govinda Muragashayanam Aravinda Patra Nayanam
ga ri sa ri sa ni sa ni da pa ma ga ma da ni sa ni ga ri aravinda padra nayanam padani sani gari sani ri aravinda patra nayana Manida, sasada,
sa sa da sa sa da sa sa da ri sa da ni da va da va ma pa ma pa ma ga da pa ma pa ma ni da pa sa ni da ni sa ni sa ni ni ga ri sa ni sa ri sa ni sa ri ga ri sa ni da ni ni da pa ma ga ma da ni da pa ma ga ga ri sa ni sa pa pa ma ga ri sa ni sa da da pa pa ma ga ri sa ni sa ni da ni da pa ma ga ma da ni da pa ma ga ri sa ni sa ni ga ri ga ma pa da pa ma pa da ni da pa ma da ni da pa ma ma ni da ni da pa ma ga ga ma ma da da ma ma da da ni da pa ma ga ma pa da ni sa da da ni sa da ni sa ma da ni da pa ma pa da ni sa ni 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 sa ri sa ri sa ni sa ri ga ri sa ni sa ni ga ri sa ni sa ni ga ri ga ma ga ri sa ni sa pa ma ga ri sa ni sa pa ma da pa ma ga pa ma ga ri sa ni sa ni ga ri sa ni da ni sa ri ga ri sa ni da ri sa ni da pa sa ni da pa ma pa sa ni da ni da pa da pa ma ga ma pa da pa ma pa da ni da pa da ni sa ri sa ga ma pa ma pa da pa da ni ga ri sa ni da pa ma pa ga ri sa ni da pa ga ra mi da pa tra na ya nam govinda muraga jaya nam aravinda pa tra na ya nam
We will now present a composition in Raga Sruti. It is set to Aditala, Bho Yati Varadendra. It is a composition of Anantadri Shadasa. Bho Yati Varadendra. Bho Yati Varadendra. Shri Guru Raya Raghavendra. Varadendra Shri Guru Raya Raghavendra Ho Yati Varadendra Shri Guru Raya Raghavendra Ho Yati Varadendra Shri Raya Raghavendra Ho Yati Varadendra Kayo Yamuna Shubha Kaya Bhari Sure Kayo Yamuna Shubha Kaya Bhaji Sure Kayo Tavata Chandra Guru Re Kayo Yamuna Shubha Kaya Bhaji Sure Kayo Tavata Chandra Guru Re Ho Yati Varadendra ಕಡೆಗೆ ತಿರುಗಿ ಕಂಡಾದೆನು ಕಂಡ ಕಂಡ ಕಡೆಗೆ ತಿರುಗಿ ಬೆಂಡಾದೆನು ದೊರೆಯೇ ಕಂಡ ಕಂಡವರ ಕೊಂಡಾಡು ಕಂಡೆ ಕಟ್ಟ ಕಡೆಗೆ ಕಂಡ ಕಂಡವರ ಕೊಂಡಾಡುತ್ತ ನಿಮ್ಮ ಕಂಡೆ ಕಟ್ಟ ಕಡೆಗೆ ಗುರುವೇ ಕಂಡ ಕಂಡವರ ಕೊಂಡಾಡುತ್ತ ನಿಮ್ಮ ಕಂಡೆ ಕಟ್ಟ ಕಡೆಗೆ Yati Varadendra Nemavu Yanagilli Ibu Kamadhamadhi Nemavu Yanagilli Ibu Kamadhamadhi ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನದು ಪ್ರೇರಿಸುವನಂತಾದ್ರೀಶ ದೊರೆಯೇ ಗುರುವೇ ಎನ್ ಅಂತರಂಗದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನದು ಪ್ರೇರಿಸುವನಂತ
Thank you.